Nisim Tongdam June kha ni 7 ni ai ding a thulu pen a nung ciangin i tel ding hi cih ahi hi. Lai Siangtho mun Johan a lian 13 a neu 7. Jesu in tuni-in bang hih ka hiam cih na thei kei hi. Ahi hangin na nung thei tel ding hi ci-in a dawng hi, ci hi. Pasian ngaihsutna le ei ngaihsutna pen kikhai lawlawmlawm ahih manin tu laitaka haksa phukkhak pakna hangin Pasian tungah i khasia phot zawzen hi. Ei a dingin a hoih penpen ahihna a nung ciangin i thei dinga, tua ciangin i khasiatnate khasiat tham ahi lohna i mu ding hi. Topa Jesu leitunga a om lai-in zong a nungzuite in ama thugente, ama nasepte telkhin pekmah lo hi. Johan a lian 12 a neu 16na ah a tung laiteng a nungzuite in hihte khempeuh a thei tel kei uh hi kici ngiat hi. A sawng in a tel loh uh hangin a nung tel thu tampi tak om hi. A sawng in a tel loh uh hangin a nung tel uh thu tampi tak om hi. Jacob in a tapa Joseph pen gamsa balnen gawpin a si khinsa ahih manin dah in kap in om hi. Kua ta in hehnem zo lo hi. A dahna teng tawh a si ding kisa phial hi. Piancil a lian 37na sungah kimu hi. A tapa Simon Egypt gamah teci dingin kikem khin. Tu-in a nautum Benjamin a kipaikhiatpih sawm leuleu ciangin thuak lah mahmah ta hi. A sawngin haksa sa hi. Tel thei lo hi. A tapa Joseph a kimuh kik ciangin hih thu khempeuh tel thei pan hi. Piancil a lian 46na sungah kimu hi. Haksatna khatpeuh i tuah ciangin zong Jacob tawh a kibang phot i hi a, Jacob in a nung ciangin a tel mah bangin eite in zong a nung ciangin i tel ding hi. A hoih penpen dingin Pasian in na khempeuh ei a dingin hong leptuahsaknate i nung muhmuh ding hi. Late 18:30na ah Pasian lampi hoih kim hi kici ngiat hi. Pasian khial lo hi. Paubanna om lo hi. A hoih kim ama lampi ah hong paipih laitakin muhna cing lo eite in i telkhial kha zel hi. Haksa i sa kha zel hi. Ama tungah i khasia kha zel hi. Lai Siangtho in Rom a lian 8 a neu 28 ah Pasian in ama ngimna tawh kizui a, a sapsa mite ahi amah a itte a hoih nadingin na khempeuh a sepsak hi, ci lai hi. Eite hoih nading na khempeuh Pasian in hong sepsak ahihna i telpah loh hangin a nung ciangin i tel ding hi. A nung ciangin i tel ding hi.